Раԥхьаӡа акәны сынтәа зышәқәа аазыртыз азеиԥш нхарҭаҿы иахьазы инхоит 40-ҩык инарзынаԥшуа астудентцәа, урҭ ҳтәыла еиуеиԥшым араионқәа рҟынтә иаауа роуп. Убри аҟынтә дара аҵара ахьырҵо Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акыр иазааигәан игылоу азеиԥш нхарҭаҿы аанкылара дара рзы иманшәалоуп, уажәшьҭа дара есыҽны рыҩныҟа ацара-аара рықәшәаӡом. Араҵәҟьа зегь нас ибзиоуп, хымчыбжьы ҵуеит сыҟоуижьҭеи ара. Аҭагылазаашьақәа зегь бзиоуп, ҳаргьы ҳгәаԥхоит. Сара сԥаслахәтәиуп, са сзы нас иуадаҩуп аныҟәара. Сара ара сынхоижьҭеи иҵоит ҩымчыбжь. Ара са исзыманшәалоуп абрыстәи аобщежитие аҟынтә, нас ауниверситет ахь ацара. Сара Гагрински араион аҟынтә сааит. Азеиԥш нхарҭа ашәқәа аартуп ашьыжь асааҭ 6 инаркны ахәылбыҽха асааҭ 11-нӡа. Ахыбра актәи аихагылаҿы астудент дшааҩналалак, аҷаԥшьаҩ иуада днадгылоит, уаҟа иара аҵариурҭа дышцо зыршаҳаҭуа ашәҟәқәа дирбар ауп. Азеиԥш нхарҭа аиҳаб иажәақәа рыла, аринахыс уа инхо зегьы рзы иалагалахоит ихымԥадатәиу ашәҟәқәа. Азеиԥш нхарҭаҿы аӡәы ацхыраара лас иҭаххозар, дыҟоуп амедеҳәшьа, амедицинатә уада ахәшәқәа рыла еиқәыршәоуп, ачымазара аҽкы аӡәы ихьзар, уи изы ауада алхны иҟаҵоуп. Аҩбатәи аихагыла инаркны ашьҭаларҭақәа еиҿкаауп, аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи реихагылақәа хазуп, ауадақәа зегьы рҿы аҭагылазаашьа бзиақәа аԥҵоуп. Ахәыҷқәагьы макьана ицәгьаӡам, есыбжьатә еиԥш 10 мш ҵуеит иҩноуп, еиҳарак ус аҳәара азин сымам, аха урҭ даргьы ашьцылаӡам. Дара рзыҳәангьы ҿыц усуп, избанзар, арҭ, шәара шәазхәыц, Гал инаркны Ԥсоунӡа рызегьы еилаԥсаны иҟоуп, рызегь ҭаацәак-ҭаацәак иалҵит, убри аҟынтә арагьы ишьцылароуп астудентцәа рыбжьара, иҟоуп аҭаацәа рацәа змоу рҟынтәи, зхала аҭаацәаҿы иманшәаламкәа убыс иҟоугьы ыҟоуп, иманшәалам ҳәа зысҳәо убриоуп, ихала иҟоу, урысшәала иҳәо, сирота рымҳәо, убыс уи егьиршәаӡом, убас иҟоугь дҳамоуп. Еилаԥсоуп, ишԥасҳәари, акатегориақәа рацәоуп. Еихагылацыԥхьаӡа иҟоуп астудентцәа рхәы ахьыҟарҵо азеиԥш кҿыҩрақәа. Урҭ архьшәашәагақәеи афымца плитақәеи рыла еиқәыршәоуп. Иҟоуп аӡыхьшәашәеи аӡыԥхеи. Убасгьы азеиԥш нхарҭаҿы иҟоуп астудентцәа аамҭа анрымоу иахьнеиша аспорт клуб, аԥхьарҭатә зал, аԥсшьарҭатә уада. Азеиԥш нхарҭа аҩныҵҟагьы адәахьгьы имҩаԥысуа удырбоит иқәгылоу авидеохылаԥшыгақәа. Камерак ыҟоуп, уахьааҩнало убарҭоуп, акоридорқәа рҟны ҩба еиҿаԥшуа иҟоуп, етажцыԥхьаӡа. Акоридорқәа рҟноуп иахьыҟоу. Егьи уахьааҩнало иҟоуп, зегьы убарҭоуп. Адәахьтәи ааба ыҟоуп, иҭало думбо иҟалаӡом, иазааигәахо думбо иҟалаӡом, абас еиԥш еиқәыршәаны иҟаҵоуп зегьы. Ҳахәаԥшыр ауеит, иацы иҟаз, иарбан сааҭу, убригьы нас убарҭоуп, 20, 25 мшы ианнаҵо ааннажьуеит. Азеиԥш нхарҭа иааидкылан 230-ҩык рҭыԥ амоуп, арзаҳалқәа уажәгьы рыдкылара иаҿуп. Астудент инхара мызкы 1500 мааҭ иаԥсоуп, алектор изы 2100 мааҭк. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.